Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 25 tarík Októbor 2025 cónibar, RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani. Tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de Nazi Mog bagiye 2024ot Mongdu Busidongot fúrai no fare de Rohingyar gór duar oti, mosjid oti inore ehón hótom gorí der. Zendilla goto 3 din age Busidongor townor atraf mazé accíl de Diyan Fara, Uniya Tong adde Kuntaim Fara, e diniyan mazé 2024ot e zalem Nazi Mog bagiye oin dórai dil de thaimor mazé guñça fara furi gilgói, sirif hokkán gór ar diyan mosjid baki accíl. Ehón e zalem Nazi Mog bagiye sai sai zani funi Rohingyar tariki mosjid ókkol ar gór biça fara ókkol taba borbad gorí feler. Héndilla tokriban 200 bosór agor sobut asé de héndilla diyan mosjid ehón saf gorí mithai felai de yíano local report zana giyé. Hás gorí e Nazi Mog bagiye Rohingyar tarik nicana ókkol mithai feledde yíanor mazé beci boro tarar plan asé. Yar fore ehón foijjonto honó edda hottú no edda hottú inolla boliyaré awaz honíkkattú zaiyé diyo nai ar honókkan action ot diyo nai. Hétolla duniyair international kanun, hás gorí human right ar insani hókkor dhai ókkole yó iín hoi fari baade yó ódode edda hottú ítara awaz der, statement niyalar, mogor e Nazi Mog bagiye iínor uore honó forok no forer, lagatar Rohingyar tarik ókkol, Rohingyar nicana ókkol mithai feledde. Yíanore ziyán monsuba banaiyé de asé, e Arkanore Rohingya sára Mog dec banaibar, yíanoré furafuri bútottu bútottu ham gorí zadde yíano elakar manúic ókkole dekédde yíanore Rohingya local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Yar fore arókkan zoruri hóbor, goto hailla 24 tarikot Mongdu townor mazé asé de, ziín e Nazi Mog bagiye banaiyé de ULA committee asé, ar endilla farar zimmadar ókkol asé, iín beggúlunore loiyaré uggúa meeting goijjé. Meetingor mazé foila cúrur mazé hoiyé de, takriban 10cán foijjonto rekua fara, fottí rekuattú, fottí farattú 200 foijjonto Rohingyar maiyafuain adde morotfuain diya foribó Mog bagir mazé gólibolla. Mog bagit gólibolla diya foredde Arkanore azad goríbar cót Mog bagi zendilla mehénnot gorér, zendilla ham gorér, héndilla Rohingyattu yó gorá foribó de yíanor zimmadari ada óibolla boliyaré takriban fottí uggúa rekuattú farattú 200 foijjonto maiyafuain morotfuain dibolla boliyaré order goijjé. Fúañti Mog bagir torfóttu zibá ehón townor ar farar zimmadar asé, híte elan gorí diyé de zibá foujot gólibolla boliyaré kanun asé, e kanun mutabek maiyafuain morotfuain iín gólibo de héçe bútore takriban 18 bosórottú loti 45 bosór morotfuain, maiyafuain 18 bosórottú loti 35 bosór fán, ar takriban 45 din foijjonto ítarare military training goríbo, yar fore ítarare furafuri zimmadari dibo. Yar fore bútoijja honíkke no zane de héndilla malumat ókkol ítarare dibo, ítarattú loibo. Zendilla ehón e zalem Nazi Mog bagi loi Mongdur doina de uttore Rohingyar freedom fighter loi lorai mukabela ókkol ór, iínor mazé estemal gorédde héndilla Rohingyattu zobordosti Mog bagit gólai de héndilla fuain ókkolore, héndilla manúic ókkolore, héndilla ódode muúntu yó afosor mazé Rohingyar bútore ektelaf, eddháiyor loi eddháiye lorai jongi goráibolla boliyaré endilla program iín gorédde yíano. Zendilla Rohingya ekzonore doo banailé ar ekzonore door dhath banar, endilla halotor mazé félai dibolla boliyaré endilla kucíc ókkol e zalem Nazi Mog bagiye gorér. Ar eddá hottú Rohingya ókkole yó nizor hók loibolla boliyaré foran dibolla, lou dibolla, hás gorí Rohingyar freedom fighteror mazé gólibolla héndilla tamam zagattú hás gorí muhajirin Rohingya kemot asé de Rohingyar nojuwan ókkol oti ar dec duniyat asé de Rohingyar nojuwan ókkol beggúlun zeéñtte ekkattá ór, héeñtte e zalem Nazi Mog bagiye zani funi endilla hálot ókkol iín foida gorédde sirif Rohingyar bútore ektelaf, Rohingyar bútore hána jongi iínore foida goríbolla boliyaré kucíc ókkol gorédde, ziín hás gorí Rohingya ókkol beggúlunottu bicí diyanor saáte nozor rakón sa. Zorurot no dekí óiya noiya hóbor hoón, óiya noiya lekón, óiya noiya foron, iínottú honó faida no óibo. faida óibo dé. E siríf ducmone hoçé hondilla saázic ókkol gorér, plan ókkol gorér, iínoré sai sai híin mutabek nizottú yó toiyar gorón, nizottú yó híinoré buzí buzíyaré e zalem nazi Mog bagilla bóliyaré dinottú dine mozbut ón. Yiánor mazé asé dé faida. E social mediat Ruáingar somajor mazé zendilla ehón uggúa wokto Ruáingalla bóliyaré aiccé dé bicí zowal, bicí borbadir wokto, íba óiye dé nize suke deké dé híanottú aró ar zone hoó dé híanoré biccac goré, motlob gulam endilla boni giyé goi dé, nize dekéró hoiyó farer, yían gobáiyo nize di faribó dé héndilla, yár baade yó híanoré háñza felai, híanoré théngor tole diyaré siríf murid banaiyé dé zibáre mane, zibáye estemal gorér, híbaye zikká hoór híkka nizottú yó hoói za forer, hoói zaró, yíane Ruáinga koumor ehónor tamam kamiyabiré mehénnotoré borbad gorí féledde. Hétolla hás gorí duniya bórot asé dé tamam Ruáingar bái boináin zetará nizor akoloré, demakoré estemal gorór, hás gorí sóiyi adde golot buzí faror, dekí faror, iínor uore bicí hóti bicí etiyat gorí faron, ar manúic iínottú basonnán bicí hóti bicí zoruri. Zendilla cóitanottú iman basaití duk gorá foré, héndilla e Ruáinga iínottú yó Arkanor azadiré, nizor hókkoré basaibálla bóliyaré e zorurot foijjé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e nazi Mog bagir calor bútore arekkán dhoóñr kotol, hás gorí Mongdur Dhoóinda hottú asé dé Cuaizar mazé boro ekkán hádesa óiye, hádesa hían Ruáingaye Ruáingare goijjé dé. Mogor fisóttu boro sázic purugaram ókkol asé, héçe bútore e zalem nazi Mog bagir purugaram. Ehóno hoói nofaillé Mogor goríbolla bóliyaré ziyán goróiyaye estemal goijjé, yían e nazi Mog bagir pawar. Yían óiye dé goto 22 tarikor din duijja 2 baze 10 minitor mazé Cuaiza Dhelfarar mazé ekzon Ruáingaye arekzon Ruáingare kotol gorí cóhid gorí felaiyé. Zibá katel asé, íba óiye dé Rocid bin Holilur Rahman, zibá mari felaiyé, cóhid gorí felaiyé, íba óiye dé Ziaur Rahman bin Muhammad Anis. Ar mamela yían óiye dé duizonor mazé ekkán mas sur goijjé bóli hoiyaré ilzamor uore. Zibá Rocid asé, íbaye ilzam diyé dé Ziaur Rahmane mas sur goijjé hoi. Ilzam hían diyaré baade afosor mazé matamati óiye, hoijja óiye, hoijja óibar fúañti fúañti takriban Rocide Ziaur Rahmanoré dóriyaré nizor góror mazé nigiyé goi, nizai baade beca beci maradóra ókkol goijjé, endilla maradóra goijjé dé lasottú 2 gónta fore mori giyé goi. Yárfore fúañti fúañti bicí hom manúic, 10 zon foijjonto manúic loiyaré ziyán hoborostán asé, yíanor mazé dofon gorí felaiyé. Ehón foijjonto maincé nozané bece, yárfore Mog bagiyó nozané. Mogor zibá katel Rocid asé, ibá uggúa Mog bagir memboró ar Mog bagir dalaló. Ar hóbor yían manúicor hañsé nofoóñsibólla bóliyaré zendilla kucíc ókkol gorá forer gorér, ar Mog bagir torfóttu yó hóbor yían ehón foijjonto cúpai felaibólla kucíc gorér, mogor atarafor faijja ókkole hoódde yíanor insáf zorur ówa foribó. Hámaka zibá Rocide Ziaur Rahmanoré kotol gorí, cóhid gorí mari felaiyé, yíanor insáf dunú dhákottú faa foribó, hén hoiyaré farar manúic ókkole hoiyé dé yíano Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Aziyar hóbor óiye dé eddúr, fúnoiya buzóiya Ruáinga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.